ไม่เป็นไร น้องไปขึ้นตรงนี้ มันไปขึ้นตัวนั้นเอง Atītaṃ nimitsaṃ puññā พลิกฟื้นผืนป่าพนา เป็นอารามตระการตาให้พบเห็น นามพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ หรือพระครูไทยผู้ร่มเย็น พาพุทธศาสนิกชนบำเพ็ญเจริญสติและภาวนา โอ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญาราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรตระการตา เปลืองระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทย ผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจ ชาวพุทธ มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ร่วมหลอมรวมความศรัทธา สร้างศูนย์รวมใจล้านนา ให้มีที่พึ่งทางใจสูงสุด งานเผยแผ่พระศาสน์ ท่านทุ่มเทไม่เคยหยุด เพื่อเป็นสถานปฏิบัติวิมุตติ จุดแสงสว่างกลางใจคน สัตนาคราชปกปักรักษาแดนธรรม เสียงสวดมนต์เช้าค่ำ ดังก้องกังวานทุกหน กุศลที่ท่านสรรสร้าง ยังรากลึกในใจชน เป็นบุญตาบุญกุศล ที่ได้มาเยือนพะเยา โอ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรตระการตา เลื่องระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทย ผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจ ชาวพุทธ กราบแทบเท้าด้วยศรัทธา พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ เจตนารมณ์ท่านมั่นคง สืบสานธรรมตลอดไป วัดป่าพุทธชินวงศาราม ศูนย์รวมศรัทธาแห่งชาวไทย จบด้วยเสียงระฆังเบาๆ กังวาน ขอความนอบน้อมในพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอถวายความอาลัยในหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติ ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรม ลูกหลานมนต์มหาจักรพรรดิทุกคน ที่ได้มาสวดมนต์ทุกค่ำคืนก่อนนอน ในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ 2141 ตรงกับวันเสาร์วันที่ 11 กรกฎาคม 2569 ในเวลา 1 ทุ่ม กับการนัดหมายสวดมนต์ทุกค่ำคืนก่อนนอน เมื่อวานไม่ได้นำสวด สวดไหม นะโมเมื่อวาน ไม่ได้นำ เมื่อวานภารกิจมากพอสมควรนะ ก็หลายบุญ แล้วก็ติดต่อกันหลายวัน แล้วก็โดนฝนติดๆ กันหลายคืน วันนี้รู้สึกคอแสบๆ ไม่รู้ภูมิแพ้ขึ้นหรือเปล่านะ ก็มีอาการอาจจะไม่ค่อยได้พักนะ พักน้อย ฉันน้อย นอนน้อย บุญเยอะ ใครอยู่วัดม่อนพญานาคเนี่ย กินนอนสวดมนต์ มีญาติโยมมาสวดมนต์ด้วยคืนนี้ก็อนุโมทนานะที่มีส่วนในบุญที่เกิดจากการสวดมนต์ สวดมนต์แล้วก็จิตดี แล้วก็เพิ่มกำลังให้กับตัวเอง ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้พร้อมจิตตั้งใจสวดมนต์โดยพร้อมเพรียงกัน Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi, dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi, saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi, buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, gurūpajjhāyācariyaguṇaṃ mātāpituguṇaṃ vandāmi, พระไตรสิกขา guṇaṃ vandāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhā Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samā Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca padāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhā Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanānaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanānaṃ karomi. Namo bodhisatto iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo brahmapañño. Yo doso mohacittena buddhasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena dhammasmiṃ pāpakato mayā khamatha me sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ vinassantu. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā Nagarajānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. พอสมควรแก่เวลากับการสวดมนต์ ปรับเปลี่ยนอิริยาบถท่านั่ง เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งตัวให้ตรง ตัวตรง หน้าตรง หลังตรง คอตรง หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายอารมณ์สบายๆ ไม่เพ่งไม่เกร็ง ไม่ส่งจิตไปไหนที่หนึ่งที่ใด หายใจเข้าพุท หายใจออกโท จิตผ่อนคลาย ตัดความกังวล วนกระวาย ตัดความวุ่นวายใจ ตัดความวิตกกังวล ไม่ส่งจิตไปในที่หนึ่งที่ใด อยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าพุท หายใจออกโท ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้กำหนด สมควรแก่เวลา ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ถอดถอนกายออกจากสมาธิ ตั้งใจกล่าวคำแผ่เมตตา กรวดน้ำบทพลิกชีวิต ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ ของข้าพเจ้า Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระธรรม เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ ของข้าพเจ้า Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ ของข้าพเจ้า Siddhattho asamo loke. พระพุทธเจ้า อันมีพระนามว่า สิทธัตถะ พระพุทธเจ้า ไม่มีผู้อื่นผู้ใด เสมอเปรียบ ในโลก Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā sirivijayo. Namo buddhāya. Iminā katapuññena. ด้วยอำนาจบุญกุศล ที่เกิดจากการให้ทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิ ทำสมาธิ แผ่เมตตา กรวดน้ำบทพลิกชีวิต ในค่ำคืนนี้ ขอน้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และขอน้อมถวาย แด่ครูบาอาจารย์ อันมีหลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา หลวงปู่ดู่ เจ้าของมนต์มหาจักรพรรดิ หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ สมศักดิ์ อุปสมะ มหาเถระ องค์อดีตเจ้าอาวาส วัดพิชัยญาติ ทุกๆ รูป และหลวงตาม้า เป็นที่สุด และขออุทิศ น้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่ดวงทิพวิญญาณ ของอดีตบุรพมหากษัตริย์ไทย ทุกๆ พระองค์ ทุกๆ สมัย และขอน้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆ พระองค์ และขออุทิศ น้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง และขออุทิศ น้อมถวาย เป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และขออุทิศ แด่ดวงวิญญาณ ของสมเด็จเจ้าพระยา บรมมหาพิชัยญาติ พัดบุญนาค ผู้สร้างวัดพิชัยญาติ ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่บิดา มารดา อันมีชื่อว่า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติพี่น้องทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่ทำงาน เจ้าที่ที่วัดพิชัยญาติ เจ้าที่ที่วัดป่าพุทธชินวงศาราม เทวดาประจำกายของข้าพเจ้า เทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ใต้บาดาล เปรตทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย มากมาย ไม่มีประมาณ ทั้ง 31 ภูมิ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าววิรูปัง ท้าววิรุฬหก ท้าวทัตตรส ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นใหญ่ในทิศทั้งสี่ พระสยามเทวาธิราชเจ้า เหล่าพญาครุฑทั้งหลาย เหล่าพญานาคทั้งหลาย ทั้งสี่ตระกูล นาคาธิบดี ทั้งเก้าพระองค์ สัตตนาคราช พญามุจลิน วิรูปักโข นาคาธิบดี องค์ย่านพเกศ นาคินี การนาคราช วาสุกีนาคราช พระแม่โสมา ศรีวิกา นาคเทวี พญาธุมสิขี นาคราช พญานาค กวานพะเยา พญาสุวรรณ นาคราช เหล่าพญานาคทั้งหลาย ณ สถานที่แห่งนี้ เหล่าพญางูทั้งหลาย ณ สถานที่แห่งนี้ องค์พญางูเผือก ณ สถานที่แห่งนี้ ขอท่านทั้งหลาย จงขึ้นมา จงมาอนุโมทนา จงมีส่วนในบุญของข้าพเจ้า ในค่ำคืนนี้ บุญใดกุศลใด ที่สำเร็จแล้ว จงส่งผลให้ข้าพเจ้า จะกระทำการงานสิ่งใด ในพื้นปฐพีนี้ ไม่ว่าบนบก ในน้ำ ในอากาศ ขอการงานสิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ คำว่าไม่ได้ คำว่าไม่มี คำว่าขัดข้อง อุปสรรคใดๆ ปัญหาใดๆ ต่อการดำเนินชีวิต การงาน การเงิน บริวาร สุขภาพ โรคร้าย โรคเวร โรคกรรม ที่รักษาไม่หาย จงมลายหายสูญ จากตัวของข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานจิต กรวดน้ำ บทพลิกชีวิต ในค่ำคืนนี้ จงมีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพ ทันตาเห็น ติดตัวตามข้าพเจ้า ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน Nibbāna paccayo hotu. ตั้งใจกรวดน้ำในบทอิมินา Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariya ca mātā pitā ca ñātakā suriyo candimā rājā guṇavantā mālā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Suṇantu khippaṃ pāpetha vo mataṃ, iminā puññakammena iminā khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santā va nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto paññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca. Dīpavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho mamaṃ tesottamānubhāvena māro labhantu mā. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ขออำนาจบุญกุศลที่เกิดจากการสวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิธรรม สมาธิแผ่เมตตา กรวดน้ำบทพลิกชีวิตในค่ำคืนของวันนี้ บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วจงประสิทธิประทานพร ให้ลูกหลานมนต์มหาจักรพรรดิทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดทำปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ อีกทั้งขอให้ทุกคนอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน ให้มั่งมีร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาวถึง 100 ปี ทุกท่านทุกคนเทอญ ฝันดี บุญรักษาทุกคน พบกันใหม่พรุ่งนี้ 1 ทุ่ม เอากราบลาพระรัตนตรัยได้พร้อมเพรียงกัน Arahaṃ sammāsambuddho buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato